Witam, nazywam się Piotr Nowotrzyński, jestem współwłaścicielem firmy Kambut Inwestycje. Kilka miesięcy temu zdecydowaliśmy się na montaż gazodiesla do samochodów ciężarowych, co niektórych może zdziwić. Jako przedsiębiorca przede wszystkim patrzymy na wymiar finansowy. Postanowiliśmy, że będzie to montaż instalacji diesel-gaz w samochodach. Wytypowaliśmy pierwszy samochód, jest to Scania G420 z 2010 roku. Montaż odbył się w lutym, jest to kilka miesięcy. Do tej pory samochód zrobił około 100 000. Zachęceni wynikami finansowymi w tym pierwszym samochodzie zdecydowaliśmy się na montaż do kolejnych samochodów. Żeby nie być gołosłownym, są to sumy w przeliczeniu na 100 km od 10 do 18 zł. Być może nie wszystkich by to zadowoliło, satysfakcjonowało, ale w przeliczeniu na tydzień, miesiąc, pół roku i dalej są to sumy niebagatelne. Nakłady poniesione na montaż instalacji gazowej w tych samochodach zwróciły nam się już po kilku miesiącach i to jest motywacja do dalszego działania. Jest duże zadowolenie, jeżeli chodzi o kierowców, którzy eksploatują te samochody. Mówią między sobą, wychwalają się o osiągach, jakie dzięki montażu instalacji gazodiesla mają. Przede wszystkim zwiększenie mocy w tych samochodach. Zdecydowaliśmy się na montaż instalacji firmy STAK. Przede wszystkim dlatego, że to właśnie ta firma, te urządzenia gwarantowały nam bezpieczeństwo eksploatacji samochodów. Mówię tu przede wszystkim o zabezpieczeniu termicznym, zabezpieczeniu przed spaleniem stukowym, no i co jest chyba najbardziej istotną sprawą, wsparcie techniczne ze strony firmy STAK. Wszyscy wiemy doskonale, ile są warte nasze samochody, ile ponosimy straty związanych z przestojami tych samochodów. Wobec tego ja bym tylko proponował znaleźć miejsce sprawdzone, autoryzowane, jeżeli chodzi o montaż instalacji w samochodach.